Eesti Diskgolfi Liidu podcast Tiiaeg. Tere tulemast kuulema Tutsket ja Tutikat Diskgolfi taskuhäälingut. Mäng pole läbi enne, kui viimane ketas on korvis. Mäng algab Tiiaega. Omamoodi mängleb saadegi läbi Eesti Diskgolfilo, mille finishjooneks sel hooajal on Euroopa meistrivõistlused augustikuus. Tallinna lauluväljakul toimuvale suursündmusele ootame palju uusi pealtvaatajaid ja just neile see saade ongi. Avame mängu olemuse, võistlussüsteemid, reeglid ja alustajad ning palju-palju muud koos asjatundlike saatekülalistega. Mul on hea meel tervitada tänaseid saatekülalisi. Need on kaks imelist meest, kes on väga palju Eesti Diskgolfi panustanud. Sellest kuuleme õige pea, mis nad siis teinud on. Tervitame siin Rainer Lippand, kes on ka Eesti PDGA koordinaator, ning Marko Saviau, kes on loonud meie Eesti Diskgolf Metrics süsteemi. Mis need kumbki tähendavad, sellest kindlasti siin saate jooksul räägime. Tere tulemast! Tervist! Tere! Väga meeldiv, et olete siin ja nagu ikka alustame sellega, et kuidas teie diskgolfini jõudsite. Rainer, alustame sinust. Minul oli selline lugu siis, et põhimõtteliselt mängisime videomängu sõpradega, et Nintendo Wii peal oli selline mäng nagu frisbee golf teiste sportide seas ja meile see oli üks lemmikuid. Ja siis mina olin natuke, kas ma olin kuskilt kuulnud, et seda ka Eestis on võimalik mängida või ma läksin googeldama lihtsalt puhtast huvist, et see on päris huvitav nagu. Ja tuli välja, et Keilas oli rada sel hetkel, see oli 2012 aasta, keset suve ja sellest sai see alguse, et me läksime neljakesi need samad noored mehed või noh, selle aastal, no kuidas kunagi, eks, igal juhul me läksime mängima, kõigile meeldis ja jäimegi mängima, siia maani mängivad kõik neli tükki, nii et see oli siis videomängude kasulikusest natuke väike näide. Marko, sinu kohta, kuidas sina oma tee selle alani jõudsid? Kunagi Maxi Marketis nägin laste diskgolfi komplekti. Seal olid väiksed rõngad, rõngastel olid kohe mingisugused võrgud, pisiksed kettad olid, need pain aed üles, tegin ise oma raja. Minu mõelest ma sain 5 nii-öelda rõngast tehtud, need olid korvid, rõngad olid, kus tuli sisse visata. Siis me paar suve seal mängisime maja ees, kõik suvepeod läksid nii-öelda, nii-öeldame seda laste diskgolfiks, ma ei tea milleks, et selle tähal, aga ükskord koerneris kõik kettad ära mul. Mul ei midagi järgi. Ja hakkasin siis otsima, et noh, kus ma siis uusi saan, et juba äge mäng on. Ja leidsime siis diskpordi vaja ja tellisin 3 esimest ketast. Noh, muidugi, käisin loopisin ja mõtlesin, et ma olen maru ka vend, et kurat, ma oskan seda mängida. Et kuule, äkki kui mingi võistus ka kuskil, et noh, kus teiste läheb, et noh, peab olema ju. Et, noh, et, ja siis leidsin, et Keiles on, korraldatakse nädalamängu, 2011 oli see aasta. Ja Jaanus Väljama võitis mu vaste, jäin kui 10 minutit illaksem poisiga. Aga ta laskis mingi ka rajale, ütles, mine mängi. Et noh, vaatas mul otsa, et esimest korda on okei, aga maru põnev oli. Et need, kuidas mul kettad üle pea lendasid teiste mängijate poole, et ma sain aru, et ma ikkagi väga mängida ei oska. Ma ütlekski, et Jaanus Väljama on legendaarne, ta oli eelmise saate külaline, et ka mina samamoodi jõudsin esimest võistlusel läbi tema, et seal Keilas, ma arvan, kui ma kolmandalt, neljandalt või viiendalt korda mängisin, sattusin temaga koos korraks mängima, siis nüüd kuule, et järgmine neljapäev on meil see ketas kätte, et nüüd algajate võistlus, et tule ka, et see ei ole seal kõige halvem nagu, et noh, samamoodi, Keila ikkagi tol hetkel Nõmme rajani oli tol hetkel paar kuudel aega, nii et puhas Keila on see Tallinna kandi diskgolfi alus nagu. No, ega siin peale Keilat, siin lähedal midagi muud ei olnudki, et oli Keila ja mitte midagi rohkem. Just. Nii et 2011 Marko avastas esimest korda võistluse, see tähendab, et need prismakettad leidsid juba 2009 siis, sain ma õigest aru. Midagi sellist, jah. Ja Rainer avastas 2012. Nüüd sina, Marko, olid selle Diskgolf Metrics süsteemi looja, kus meil täna on kõik võistlused kirjas. Tol hetkel, kus sa selle võistluse leidsid? Ma arvan, et dispordi kodulehekül veel oli kirjasse. Jaa, kus juures tollal ei olnud ka Facebook nagu olemas nagu sellisel kujul, nagu ta praegu on diskgolfi community aluseks, siis oli diskporti foorum. Absoluutselt diskporti foorum oli see kõige kõvem koht, kuhu mina ka lendasin kohe, kui mulle see huvi tekkis ja seal suureks nagu sõnavõtjaks sain, nagu et see oli huvitav, jah. Ma arvan, et Facebook võttis selle üle kuskil
2014 äkki ja Foorum suri välja tegelikult praktiliselt. Kuule, minu mõelest sina oled süüdi selles. No jah, Facebook oli nagu kuidagi lihtsam võimale, kuigi jah, Foorumi päevad olid ka toredad. Ma korra täpsustan veel, et see Diskport, see on see sama, mis eelmises saates oli jutuks Mengeli, Rene Mengeli loodud veebi platform, siis veebi pood oli esialgu ja selle raames siis oli nagu see Foorum. Jah, jah. Einar Elbing ja Rene Mengel olid kahekesi selle aluseks ja kordamööda nad võtsid Eesti meistritiitleid ja olid nagu tõesti nagu selle algusaja sellised Eesti heerosed. Väga vahva. Läheme sellest tutvustuse voorust edasi ja asume täiesti asja juurde, mis meil täna teemaks on, on sellised asjad nagu reitingud ja miks ma ütlen mitmuses, sest meil on siin natukene erinevusi, on rahvusvaheline ja on Eesti enda oma ka. Võibolla alustamegi Raineriga sellest, et PDK koordinaator ta siin on ja teab tõenäoliselt PDK reitingute hingeelu ja nagu ka eelmises saates sai öeldud, siis see on Professional Disc Golf Association, mis on siis rahvusvaheline nii-öelda ühesõnaga liit. Assotsiatsioon põhimõtteliselt liit, jah. Jaa, räägi siis, mis see PDK, mis see tähendab? No, on natuke, no tegelikult nagu lihtsam oleks läbi võibolla metriksi reitingu seda rääkida, aga ma räägin, kuidas arvestatakse nagu siis seda PDK reitingut. Alguses, kui inimene ennast, noh, tahab mängida suurematel võistlustel ja kuna PDK reiting on nagu ülemaailmne selline universaalne asi, siis kui sa teed ennast PDK-s liikmeks, maksad 20 eurot aastas ja saad endale PDK numbri, siis algus sul mingit reitingut ei ole ilmselgelt, kuna nad keegi ei tea, kui hästi sinna mängisid. Ja PDK reitingut saab PDK võistlustelt. No, need on kõik võistlused, mis on nädala mängust suuremad praktiliselt, et neid nüüd tänapäeval saab nagu väga lihtsalt ka, mine iga nädalavahetus on mõni. Ja igal juhul, kui sa oled mänginud ära paar võistlust, põhimõtteliselt siis sul see keskmine nagu PDK reiting tekib. Ja nüüd see, kuidas üldse PDK reiting nagu ajas liigub, on see, et seal võrreldakse mängijate omavahelisi, nagu kuidas mängijad, noh, ütleme, et seal on head mängijad, kelle reiting on näiteks 1000, see on nagu väga kõrge Eesti tase, siis on arastajad tublid 900 ja siis on algajad võibolla 800 reitinguga. Ja kui nüüd ütleme, et iga vise on väärt 10 punkti, siis see tuhandene mees peaks tegema ringil 10 viset paremini 900 mehest, et oma tuhandet kaitsta nagu. Ja vastu ja veel 20 viset paremini sellest 800 mehest algajast. Ja nüüd kui algajal on hea päev ja ta viskab näiteks 15 viset ainult vähem, siis ta selgelt mängib nagu endast üle ja tema reiting tulebki sinna 850 kanti. Aga noh, see on ainult kolme mänge võrdluses, kui me võrdleksime nagu suures, noh, see on nagu suur siuke matemaatiline valem, kus kõiki võrreldakse. Ehk et alati nad algajad loodavad, et nendel väga ajadel väga hästi ei lähe, sest et see konkreetne nagu päev loeb. Ja see ei ole nii, et kui sa ütleme, ma toon näite oma järve rajalt, et sa mängid seal nulli näiteks, see on sinu jaoks hea tulemus, noh, ütleme siukse keskmisel mängijal, siis kui on väga vihmane ilme, sa mängid plus 10, siis tegelikult sa ei kaota endale, sest et teised kõik mängivad ka vihmatõttu sama moodi halvasti, et sa võid ikka saada oma reitingu kätte, nagu mille sa muidu nulliga saaks. Eks seal nagu mõneti nagu arvestaks ilma ka, kuigi tegelikult arvestatakse just üksteise vahelist nii-öelda mängimise suhet, et see on nagu vahe teiste reitingutega ja see on tegelikult üldiselt üsna aus süsteem. See on, tundub päris keeruline, aga jah, nagu sa ütlesid, aus, et ei ole, ühesõnaga, et võrreldakse mängijaid oma vahel, et tõenäoliselt see on ka kõige adekvaatsem vaademängijatel, eks ju. Kui minna PDK ja reitingute ajalukku, siis noh, PDK on ammu juba olemas aastakümneid ja reiting esimest korda seda prooviti siis 98. aastal ja päris sellise süsteemina, nagu ta praegu on, võeti siis 2001 või 2000, eks ju? Täitsa õiged numbrid tunduvad, jah? Ja. Nii. ja siis tuleb mängu Marko paardest aastat hiljem, kes tegi oma süsteemi. Seal on, noh, sa võid kõigepealt rääkida, mis oli selle süsteemi loomise eesmärk ja tegelikult teine küsimus on, et seal antakse ka reitingut. Mille poolest see erineb ja miks sa sellise teise reitingusüsteemi lõid? Ega ma ei tahtnud teist teha. Et see ei olnud nagu eesmärk, et teha mingi konkureeriv süsteem, et eesmärk pigem oli ikkagi see, et mängijad, kes ei käi PDK võistlustel, mida oli maru vähe ja võib-olla ei hakkagi kunagi käima, aga ta ikka tahab ju teada, et mis tasemega ta mängib ja tegelikult ta tahaks ju ka reitingu koguda, aga ta ei taha minna suur võistlustel, et ta ei ole professionaalne mängija ja käib oma pundiga metsas, natuke loobib kuskil ja aga kui hea ta siis on, et siis me ikkagi võtsime aluseks
selle sama PDK süsteemi, et selle punkti skaala jätsime ikkagi samaks. Aga noh, kõigepealt PDK süsteemil on plusse ja on miinuseid. Noh, suurim miinust on ikkagi see, et sa saad suhtelt arva seda reitingut, kui see käib võistlustel. Ja teine miinus on see, et kui isegi täpselt sama punt, 3 päeva jutti, samadel tingimustel, samal rajal, teeb tulemuses iga päeval, nad võivad saada erinevad reitingud, ehkki nad teevad täpselt sama tulemuse. Et see on nagu PDK-süsteemi niisugune väike miinus, et ja see oleneb sellest, kes ta ümber, kuidas mängivad, et ja, kui kõigil ülejäänud oli hea päev ühel päeval ja siis järgmisel päeval nagu ülija päev, siis need 3 inimest sama tulemusega tõesti peavad nõrgema reitingu vastu võtta. Ja kui sul on vähe mängijad ka PDK võistlused 20 või 40, siis need erinevused torkavad nagu eriti kõvasti silma. Jah, siuke võrdusmoment võib tekkida, aga jah, seda tuleb jah, põhjendada siis nagu selle süsteemiga. Aga selles mõttes sul on küll õigus, et jah, algaja selleks, et teada saada üldse, et kas on mõte, et PDK-sse minna, see on väga hea reiting, nagu see Matrixi reiting, et teada, et sa oled üldse tasemel, et kuidas sa muidu teaksid, nagu et noh, kui sa juba 900 teed, siis mina arvan küll, et võiks PDK ära teha ja tulla proovima juba väikest karikavõistlust või mingit muud PDK-võistlust. Ja siis sai pigem natuke vaadatud, kuidas siis maailmas üldse tehakse neid süsteem, et ja vaadatud ka palligolfi poole, siis noh, tegelikult palligolf annab oma reitingud ikkagi rajapõhiselt. Et kui sa oled raja läbinud, kas või üksinda, sa näed juba raja põhiselt ära, mis sinu reiting oleks. Et see idee tegelikult sai ka meetriks alusel võetud tegelikult kombineeritud PDK reiting oma skaalaga ja palligolfi reitingu arvestus kokku, mis siis tagab ära selle, et vahet ei ole, kas sa käid treeningul, kas sa käid suurematel võistlustel, annaks sulle ikkagi aimu sellest, et kuule kui millise tasemega selle raja läbisid ja saaksid ka oma üldise enda kehtestatud reitingu siis sealt kätte. Ja miinus siis, ma nüüd toon miinusega välja, on see, et kui nüüd see võistlus satub olema meeletult tuulisel ja vihmasel ilmal, siis sul seal on peaaegu võimatu nagu head reitingud saada, erinevalt PDK-st, kus noh, kõik mängid halvasti ja kõigil on ikka endiselt samasugused võimalused, aga noh, et kui on rajapõhine reiting, siis halva ilmaga nagu sa pead juba olema ette arvestanud, et reiting kahjuks ei tule väga hea. Jah, aga see on kõikidele mängijad ning, kes selle ringi teevad. Nii on. Aga see on nüüd selline reitingu lahti selgitus, aga enne saadet sa tegelikult ütlesid, et see eesmärk oli ja midagi muud, miks sa selle süsteemi üldse lõid? Reiting tuli nagu kaas nähtus sinna juurde tegelikult, et põhieesmärk oli see, et kui me alustasime mängimist, ega me tegime kõike paperil. Saime korralda käes paperi kätte, kus pidime oma skoorid märkima, lõpus kokku arvutama, siis pärast seda läks paar päeva mööda, kui korralda suvatses oma suva järgi, et sinna kuhugi riputada veemailiga saata meile korralda nii-öelda mängijatele ja mõni ei saatnudki. Et noh, see ei olnud tore. Ja lisaks sellele, et põhiline trigger süsteemi loomisega sai ühest Pärnu jõulumäe korralikust võistusest, kus ma kangesti tahtsin minna mängima ja aga ei saanud, noh, aega ei olnud. Ja kõik sõbrad läksid. Ja tahtsin väga näha, kuidas neil läheb seal. Et noh, siis see oli nagu esimene trigger, et noh, mis mõttes ma ei näe, et noh, aga paneme süsteemi, et kus nad märgivad siis ise, paneme punktid kirja ja ma näen nüüd kaugelt, et kuidas neil läheb seal. Et noh, rada tean, et kujutan ette ja väga äge oleks. Et, ja nii ta tegelikult alguse saigi, et ja kõikidel nädala mängutel, mis meil siin Nõmmel ja Keilas toimusid, siis seal me siis katsetasime ja tegime süsteemi paremaks ja kõik korraldad andsid oma tagasidet sellele, et ja tegelikult lõpuks, ehk eesmärk tegelikult oli saada selle, et pealt vaatajad oleks tore jälgida. Et kuidas parasugu abikaasa mängib on, et kuule, ta läks ikkagi mängima ennet, mitte õlut jooma ennet pubissene. Ja tegelikult oli kõigil parem mängijad, võibolla võitsid isegi kõige vähem, et lihtsam on märkida kindlasti kui paperile, aga no korraldajal läks nii palju lihtsamaks kõik registreerimine ja punktide kokkuarvestus ise eneslik ja noh, järjestus ja noh, ühesõnaga kõik asjad, puulide moodustamine ja ma ütlen, et seal on nii palju plusse sellel süsteemil, et noh, super töö kule.
aitäh , et aga lõpuks tõesti , süsteem tegelikult ongi mõeldud ma arvan , lõviosa ikkagi korraldaja töö lihtsustamiseks , et temal oleks ülimugav võistlusi korraldada , et kuule , et alustame võistlusega , paneme 5 minuti pärast võistluse käima 90 meest peale ja go , eks , et see on nagu see , mis võimaldab pärast , või mis pärast , praegu just üle Eesti teha neid võistlusi hästi lihtsalt ja loogiliselt ja sul ei ole korraldajana nii suurt auru vaja sisse panna , sinna korjata kokku kõik sooviavaldused ja kes tahab üldse millise pooli ja poolidesse jagamine ja seal on noh , tegelikult on korraldajana neid jäävad ette jäävad ja lugema tegelikult neid nüansse , mis on ja ma ütlen , mängijana tegelikult mul tuli üks asi küll meelde , kõik see statistika , mis jääb , vaata , et ma saan vaadata , kuna ma olen nii kaua mänginud , 10 aastat , et mis ma olen jõulumäel mänginud ja mis ma olen siin mänginud ja saan võtta kõik ette ühise tabelina , et iga raja kaupa , et kus rajal mul nii-öelda kitsas , king on kitsas nagu ja kus ma hästi saan ja no ühesõnaga , mingeid asju , mida ma üldse ei mäleta , näiteks et kuskil , ma ei tea , Vilniuses 2013, et mis mängiti siis ja et see kõik nagu vähemalt minusuguse niisuguse numbri huvilisele on väga-väga kaif nagu jälgida. Väga tänuväärne, tõesti jõudsime siis sinnamaani, nagu saate alguses sai öeldud, kui palju on siinsed mehed panustanud Eesti discgolfi. Kui pole aega võistlusele minna, siis on aega teha üks päris korralik süsteem, mis arvutab hästi palju numbreid. Ja kui vanasti mindi prügi viima ja kaoti ära võibolla, siis täna minnakse diskiringile vist. No vähemalt saab igal juhul jälgida, kas mindi diskiringile. Aga Marko mainis juba sellist sõnaga nagu pool, mis asi see on? Pool on siis mängijate grupp, kellega koos lähed mängima, et see, kellega pärast eluväeks sõber oled ja golfi termin, jah, aga eks ma üritan ise ka grupp alati öelda, aga kui omavahel räägid, ikka tuleb see pool nagu sinna sisse nagu, et jah, no siin ongi, et sõbragruppid on meil olnud pikk teema nagu, et ikka et inimesed nädalavõistlustel tahab mängida sõprade kaupa, no. Et see on, jah, midagi, mis minu jaoks, mulle meeldib võõrastega mängida, ütlen ausalt, on alati uus kogemus nagu. Ja nagu eelmises saates jutuks tuli, Jaanus ütles, et ta poleks eluses uskund, et tal on üle Eesti näiteks 100 sõpra, eks ju, et see tõesti toob uusi tuttavaid väga palju juurde. Aga sa ütlesid ka, et 90 inimest, miks just 90? See on üsna lihtne põhjendus, et et tavast on rajal 18 korvi, et kui ühte puuli, ühte gruppi, kes siin rajal läheb, mahub maksimaalselt 5 inimest, 18 korda 5 annab 90 mängijat. Jäid nagu kahtlema korraks. No, kuna matemaatikat minu eest tavast arvuti, siis jah, see on ka selline etiketi, isegi kui te tavaliselt lähete noored mängima, siis 5 võiks olla gruppis, mitte rohkem. Et see on selline, siis on nagu rajal, teised ei pea teiega järgi ootama reeglina, nii et jätke see number meelde. Või kui te mängite paaris mängu, võib ka 3 paari olla, et see on sama kiire kui 5-1 mängu, võibolla isegi kiirem. Nii et mina panen südamele, et ärge siis 8 ja 10 käige, et tehke 2 gruppi parema. Saate ise ka kiiremini. Ja eks see ootamine natukene rajal võibolla tõmbab, noh, keha jahtub maha ja võibolla kaotud on mängu järje ära, et tõesti liiga suureks ei tasu seda gruppi ajada ja kui te tahate etiketist natuke rohkem teada, siis Eesti Discgolfi Liidu lehel on need täiesti olemas sellise alamlehe all nagu mis on discgolf, väga loogiline ja kindlasti leiab internetist ka veel väga-väga palju. Rääkisime korraks siin veel ka, Rainer mainis 1000 piiri ületamist. Kui me nüüd natukene spekuleerime ja prognoosime, et mõned aastat tagasi, ma mäletan, ma ise tegin veel uudised, et oi, et Mattias Villot ületas 1000 piiri ja me räägime siin hetkel siis PDG reitingust, et see oli niisugune väga suur asi. Mis tähtsus või kaal sellel 1000 piiril täna on? Mina ütleks, et see on see, et kui me saame oma Eesti discgolfi tippe enne kõike, noh, kõik ülejäänd saavad ka, aga võrrelda nagu maailmaga, ütleme, 1000 ei ole veel nagu midagi nagu päris tippu, aga see on juba selline, ütleme, Euroopas oled sa juba arvestada mängija, võiks Euroopas ikkagi tuuritada, kui sul 1000 käes on. Meil on neid 3-4 tükki ja maailma tippud on 1050 juures. Meil oli siin eelmine aasta siis 4 inimest üle 1050, vahepeal nüüd nad kukkusid tagasi, neid minust ei ole nii palju üle 1061 või 1060 on see rekord, kui ma õigesti mäletan, võibolla ma nüüd ajan pada, aga igal mitte rohkem. Ehk see nagu, kui meil siin Albert sai üle 1020, see näitab juba, et no ütleme, et meestes me, noh,
ma ei räägi praegu naistest, seal on teised numbrid ja seal on meil oma olemas juba nii-öelda, kelle järgi teised nii-öelda joont võtavad, aga meestest jah, nagu see, kui sa saad 1000 üle, see on ma arvan, et Euroopa kõva tase, USA kõva tase on 1020 üle, no, võiks öelda niimoodi. Et enne seda USA-sse võib minna, aga pigem lähed kogemusi ammutama, aga ütleme, kui Albert praegu on seal pidevalt, siis ta, ka põhjusega, sest et ta on selle tasemel. Olgu siin kohal mainitud, et Mattias Villotte kindlasti ei ole ainukene, kes siin hiljuti 1000 piiri ületas. Tegelikult hiljuti, ma räägin juba aastat 2020, aga tundub väga hiljuti. Esimene oli Silver Lätt ikkagi, eks ju. Peale teda tuli Albert Tamm. Ja kas siis tuligi Mattias? Teie mäletate? Ma arvaks, et Mattias oli see järgmine, jah. Me räägime PDK reitingust, eks, et ma just hommikul vaatasin, et kui palju siis meetriksi reitingu järgi üle 1000 on Eestis, siis neid on juba 30. Ja kuna meetriksi reitingut tegelikult saab, ta natuke jookseb nagu ajast ees, et võrreldes PDK reitinguga, et üks aastakese või poolteist, selle järgi saame ennustada, et kui palju 1000 reitinguga mängijad võib meil olla näiteks 2 aasta pärast. Ja päris hästi ennustab see niiviisi ette, et kui nad vähegi viitsivad ja tahavad sporti teha ja pingutavad ja panustavad, siis ma arvan, see järelkasv on veel päris korralik siit olemas. Jah, nõus, jah. PDK, ma ennem ei rääkinud sellest ja Marko mainis natuke, et ta on aeglane süsteem, et kes veel ei ole sinna PDK-sse jõudnud, ma võin seletada ka, seal ei ole nii nagu Metrixis, et sa mängu läbides oled põhimõtteliselt, kui kõik on lõpetanud, saad näha juba palju sinul nagu number täna tuli. Seal on niimoodi, et mängid ära, see läheb sinna PDK-sse kirja küll ja sa näed seda reitingut ka põhimõtteliselt, aga sinu kontole jõuab, et sinu keskmist reitingut jälle välja arutada iga kuu aja tagant, eks ühel hetkel lihtsalt update itakse, nii et ja siis noh, see on selle võrra nagu selgelt aeglasem ja Metrixis need sinu arengud paistavad palju kiiremini silma. Või taand arengud, nagu minul viimasel ajal. Üks statistika number äkki veel siia juurde, et kuskil 8% Eesti mängijatest omab PDK kontot ja seega ka reitingut. 8%. Kas see on sinu hinnangul palju või vähe? Ma arvan, see on paras jagu. Et, sellepärast, et PDK, kui sa lähed see PDK-s oma neid kontot tegema. Sa oled ikkagi võtnud eesmärgiks, et sa käid ka PDK võistustel, sa käid suurematel võistustel, tuuritad juba, et sind huvitab seda, see ala spordi mõttest oluliselt rohkem. Nii et sa võtad seda ala kui spordina juba. Ja, sa oled ikka sportlane. Ja kui me võrdeme muude erinevate riikidega meie numbrit nagu PDK liikmeid ja siis neid meie rahvaarvu, siis meil on neid nagu ikka palju, nagu võrreldes enamus Euroopa riikidega, et PDK liikmeid ja per nagu inimene või tuleb see 0,00 mingi väga väike number, aga tuleb vist ainult Islandil on see parem nagu. Me ei peaks üldse muretsema nagu selles osas, et lihtsalt kui neid liiga palju tuleb, me ei jõua lihtsalt võistlusi neile kõigile teha, et see nagu kasutegur kaob ära, et ma arvan, et selline 1000 on Eesti jaoks väga hea number ja noh, me oleme siin 1500 jõudnud, aga ma arvan, et see nagu nii palju ei tõuse, et ma arvan, et pigem Metrixi kasutajate arv võiks olla see, mis tõuseb, et nii olda neid inimesi, kes nii sama käivad mängimas nädalamängudel, millele meil, noh, nädalamänge meil ikka iga õhtu on mitu tükki, et sinna mahub ära küll. PDK-d on ainult nädalavahetust, et ja nädalavahetusi on meil nagu, noh, vähem selgelt. Sest suvi on lühike. Jaa, täpselt nii on. Et talvel võistlemist on diskolvis pigem ikkagi vähe. Aga teeme väikese kokkuvõtta siin kuulajatele, kes ei tea nendest süsteemidest mitte midagi. Me oleme rääkinud hästi palju Metrix-süsteemist, PDK-süsteemist, reitingutest ja kõik tundub selline virvar praegu. Nii et olgu siis selge, kui te olete alustav mängija, te tahate näha enda taset siis võrdluses teiste Eesti mängijatega näiteks ja võrdluses ka rajaga, siis tasub ennast kirja panna discgolfmetrix.com süsteemist, ehk omale kasutaja, valite siis sealt, kas teete ise võistluse või lähete kuskile nädala mängule, mille nimega jõuame siin saate lõpupoole ja siis saategi juba nii-öelda selle kohaliku reitingu ja saate näha, kus maal te olete oma arengus ja tegelikult seda on väga vahva tõesti jälgida. Ja siis PDK liikmeks võiks ennast registreerida siis, kui te soovite juba tõesti noh, kas siis Eesti suurematel võistlustel või juba ka rahvusvahelistel võistlustel osa võtta ja näha ka enda taset rahvusvaheliste mängijatega. On mul õigus, kas ma sain õigesti asjast aru? Päris õige kokkuvõtte ja see üle
hüpe ei toimugi Metrixi PD kaasa, vaid Metrixi liikmeks jääte endiselt, et sellega niimoodi, et osad PD-ga kõige väiksemad võistlused ei nõua PD-ga liikmesust, aga noh, näiteks Eesti meistrivõistlustele, kui teil tekib tahtmine minna, siis seal nõutakse seda lausa, et ilma selleta ei saagi. Just nii. Räägime nüüd nendest sportlastest, kes on, me korraks mainisime juba neid, kes jõudsid 1000 reitinguni, aga samas enne seda olid juba meil päris tegijad sportlased. Meil on tänaseks juba päris mitmeid tiime, ehk siis tootjate nimelisi tiime, kuhu neid värvatakse. Ja Rainer, sina olid ka üks esimesi, kes hakkas tegelikult niisugusi värbamisi tegema. Räägi sellest, mis aastal esimene võis olla ja kes oli see esimene sportlane või sportlased, kellele sa templi peale panid? No, lühidalt, kui mina hakkasin siis 2012 mängima ja ma olen eluaeg väga palju sporti teinud ja hästi palju huvitunud spordi vastu ja see disc golf tundus, et sellel on potentsiaali. Ehk et üsna pea hakkasin minagi mõtlema, et äkki tahaks mõne firmaga lähema suhte luua ja võibolla maale tuua nende tooteid. Ja juhtus selline, et USA's just nagu tuli turule uus firma, Prodigy Disc, ja sõber Kristen Jägeliga koos, kes oli üks neist neljast musketarist, kellega me alustasime, võtsime ühendust nendega, et me tahaks maale tuua ja hakkasimegi põhimõtteliselt projitsid maale tooma. Noh, see on siis USA virma, läbi USA, aga siis ühel hetkel soomlaste powergripiga, õigemini tol hetkel frisbeebondiga, kuulsa Soome Helsingi poega, hakkasime koos seda kaupa tooma. Ja noh, ma pean seda eellugu rääkima, et miks see tiimi tegemine ühel hetkel võimalikus osutus, oli siis selline lugu, et ühel hetkel Soomes oli Prodigy värvand endale sellise mängija nagu Seppo Paju, kes oli Soome selliseid suuremaid lootusi ja alguses diskmaania mängijana. Ja Seppo Paju ühel hetkel suutis kokkuleppel jõuda, et ta teeb Prodigy Europe, nagu siin oli see alamvirma sellele Prodigy USAle. Ja kogu see frisbee point nii-öelda andis ka nagu selle, et me pidime nüüd hoopis Seppo Pajuga nii-öelda tiile tegema ja ketteid läbi tema ostma. Ja see tähendas seda, et Seppo tuli ka Eestisse ja me rääkisime asju. Ja kuna USA's olid tiimid ja Prodigy alustas kohe just meeletult suure tiimiga, ta ostis üles igalt poolt neid mängijaid USA's, siis see Euroopa tiimi tegemine oli ka nagu aja küsimus ainult. Ja selleks ajaks olime me juba mõnda aega tööd teinud ja nii mõnedki Eesti mängijad olid Prodigyga hakkanud mängima ja siis me Seppole hakkasime rääkima, et meil on siin ka päris häid mängijad, et noh, Soome tase oli tollal nagu väga kõva, Euroopa mõttes Eesti ei olnud veel sinna jõudnud, aga meil oli noor talent Silver Lätt näiteks, kes oli tõesti oma eeskäe poolest nagu juba soomlased teadsid, et noh, Eestis on siuke vend olemas, kes paneb seal 169 meetrit eeskäega, noh. See on mõõdetud tulemus keilest, ma mäletan. Ja siis ka Martin Rottmeister, kes oli teine nagu Eesti tipp tolletkel ja vist reitingu poolest ka kõige parem, ka temale ma olin käinud rääkimas ühel hetkel, kui me Seppoga olime juba rohkem nagu nii-öelda tiile teinud, et kas sa ei tahaks nagu liituda. Ta oli ka proovid mingid ketteid juba Prodigyst ja oli ka väga huvitatud. Nii et nemad kahekesi olid need mängijad, keda me meestest nagu pakkusime Euroopa tiimi Seppole ja ühel hetkel oligi nii, et Euroopa tiimis olid siis Martin Rottmeister, Silver Lätt ja üsna peaga Markus Tvinjanino, ja samuti Kristin Tatar tuli ka, kuna tema oli nagu nii-öelda ärkas hiljem, aga noh, ärkas pauguga, et tuli Eestikatele ja pani selle kinni ja siis ma käisin seal alutagusel temaga rääkima, seda hakkas ka Prodigyga algus mängima ja oli samamoodi tiimis, nii et need kõik need põhimõtteliselt tippmängijad, need neli esimest olid nagu, jah, läbi minu siis värvatud sinna Seppo Paju Prodigy Euroopisse. Nii see käis. Ja mis see tiimis olemine tähendab, kui meil täna on sportlastel, noh, kindlasti on särkide peal logodeks ju, antakse kettaid võibolla siin ja need on erinevad tasandid veel, et kes peab siis nii-öelda tegema reklaami nendele kettastele, kes tõesti käib suurtel võistlustel, need makstakse kinni. Mis, ja meil on ka täiesti palka makstakse on ju meie Eesti tippmängijatele ja mõistagi USA-st ja mujalt, aga mis tol hetkel pakuti neile või mis need diilid olid? See areng nagu isenesest on jah olnud meeletu ka sellel lainel nagu, kuna aga disc golf ise nagu finantsaspektist nagu kui palju müüakse kettaid, see on nagu meeletult arenend, siis tollal nagu need mastaabid olid suhteliselt väikesed, sa said seljakoti, sa said 30-50 ketast, võibolla keegi sai 100 ka, aga noh, mõned nokamütsid, särgid, noh, see on aga selline apparel nagu, mitte nagu meeletus kogustes, noh.
et see oli raha nagu, ei annud keegi. Ja ei mingit raha, ei mingit raha ega ma ütlen, see nagu väga-väga selline algeline selline asi, sest et asi oli ka meil siin ju päris algusjärgus nagu, et see võis olla, ma arvan, 2014 teine pool, 2000, võibolla 2014 oeg juba võibolla 2015, ma võin praegu natuke eksida, aga jah et ütleme, et see pakkumine oli see, millega praegu nagu nii-öelda Balti tasemel tiime, võibolla tiimimängijat nagu meelitatakse. Et aga noh, ajad olid sellised, ma arvan, et tol hetkel ta oli selline, et kõik mängijad olid väga huvitatud ja soovisid seda kaasa teha. Ja eks ju, kui lähed välismaale mängima, tegelikult on ju äge, kui sul on ikkagi logot selja peal, et nähaks, et sa oled ikkagi... Absoluutselt, mina arvan küll nagu, et kuigi disc golf on nagu üksik mänguala, eks ju, siis nii see sponsori logo või lemmik ketta firma logo selja peal või siis klubi logo rinna peal, need kõik on nagu annavad kuidagi juurde. Täna on meil neid tiimimängijaid hästi-hästi palju juba rääkimata Kristinist, Albertist, kes on suurtes tiimides nagu lätitud Prodigy, siis meil on ka Discmania, meil on ka oma kohalikud väiksed, meil on Disc Golf ees on, kas neil on selle nimeline tiim ongi või on ka nendel, seal on Clash ja kes seal veel on kõik? No Clash ja ütleme Pro Discus omavad mingit oma ikkagi tiimi, kus on mängijatel, kui on väiksemad virmad ja meie oma Disc Destroyer ka, et võid mängida ka teiste ketastega, et saaks mängida, aga sa ikkagi promot kogu aeg oma seda põhivirmat. Aga Balti tiim vanasti oli küll latitudil ka nii-öelda selline natuke arastajal, kui võibolla ta on Disc Golf tiim. Igal juhul Disc Sport tiim, kus nad mängivad siis innova Disc Mania ketastega, on päris tugev ikkagi kogu aeg pildis. Aga tema vist erineb selle poolest, et rohkem selline... Ei, ma ei julge tegelikult öelda ka nagu... Sorry. Jah, igal juhul nemad kõik on selgelt pildis, nad promovad ennast, mis on hästi tähtis tiimi mängijate puhul, et ikkagi see, kes selle kinni maksab, see tootja, see tema ootab ju ka ikkagi, et sellest oleks kasu, et mitte niisama, et toetada noort arenevat mängijat, vaid ja no, seda on näha nagu, kuidas see aastatega on arenenud, kuidas pannakse postitusi pidevalt ja püütakse olla pildis sellega just, et ma oma sponsoreid nagu indan ja kiidan ja et see läbi siis fännide tuleks tagasi nagu sponsorile müügituluna. Ehk siis sportane tegelikult peab ka olema nii-öelda influencer, et isik, kes on silmapaistev. Kindlasti, absoluutselt 100%. Kui me natuke spekuleerime nüüd, et nagu öeldud, hästi palju mängijad juba on täna tiimi all, aga Marko mainis, et Disc Golf Metrics on selline hea ennustamise süsteem ja paari aasta pärast võib siis neid üle tuhandesi inimesi olla 30, eks ju. Kas sa mäletad mõnda nimega, jäi sul keegi silmad, kes on nii-öelda tõusvad tähed võiksid olla nüüd? Aha, viitas sinna Rainerile. Rainer on see, kes ennustab sporti. Rainer oskab ennustada. Ma ennustada võibolla oskan, aga mulle see teadmine Eesti, meil on nagu neid tippmängijad nagu nii palju. Mul on lihtsalt näide sellest paari aasta tagusest, kui ma Discrafti Eesti tiimi nagu pidin kokku panema ja ma tundsin, et mul on seal ütleme kolm meest ja üks naist on vaba kohad ja võtsin metriks lahti. Nii esimene seal tiimis ja juba 17. mees ei olnud kuskil tiimis nagu kohe kõne peale, et kuidas sul läheb ja mis värk on. Ja neid tuli päris palju ja neist ütleme top 30, kus ütleme siis 7 tükki ei olnud üheski tiimis. Kahte ma nagu väga ei olnud kunagi mängimas näinudki, et ma ütlen, et siin ongi see metriks reiting natuke võib petta, kui mees mängib näiteks kahel oma kodukandi rajal ainult. Ta filigraanselt mängib neid, aga see natuke võib petta, kui ta ei käi kuskil raskematel teistel radadel, kus ta siis tegelikkuses noh, ei pruugi nii hästi mängida, aga noh, ma ütlen, et seda saab väga lihtsalt metriksest vaadata, kuna sa näed tema 16 viimast ringi ja kui ta on ikkagi mitmekülgselt mängib, siis ei ole ka muret nagu. Aga ma ütlen, et meil koondis Euroopa meistrivõistluseks on väga pikalt juba nii-öelda paigas ja kõike neid tippe teab, et ütleme, et sellisel levelil ikkagi sa pead olema käima juba Euroopas mänginud või noh, nagu kogemusega mängi, et saada nagu sellisele tasemele, sest nagu me nägime viimasest Euroopa võistluses, siis eestlased on seal ka tipus, nagu Kaidi võitis ja Mauri võitis, et ei ole väga lihtne saada niimoodi noh, kohe sinna peale 1050 metriks reitingu pealt, et need mängijad peavad ka veel päris palju vaeva nägema, et kuigi, noh, nagu tegelikult Marko ütles, et nad peavadki vaeva nägema, et selleks, et saada päriselt veel tippu nagu, aga nende see potentsiaal väljendub selles, et nende metriks reiting on nii kõrge. Et ma tahaks ka neid vendasi oma silmaga näha, kes on metsas tuhandesid ringi põrutavad oma etteks,
isegi siis, kui rada on tuttav, et need ei ole üldse lihtne teha. Et... Jah, see peab igal juhul olema väga, väga heade oskustega mängija, kes seda suudab. See on juba selge. See, ma olen nõus sellega, jah. Et nad on see, igal juhul head mängijad. See näitabki nagu sellist head potentsiaali ja et ta võib ka mujal teha väga häid tulemus. Et... Ja ma arvan, et siin on ka palju noori, sest et praegu meil on Mattias Villota, kellest sa rääksid, ta ei ole veel tegelikult juunioriast väljas. 17 peaks ta olema. Ja siis on meil Roland Kõur, kes praegu läks, homme on Belgias järgmine Eurotuur, Roland Kõur mängib seal, kes on ise 15-aastane. Ja Ville Kivisilla, kes siin paugutas mõlemal sellel Balti tuuri võistusel ennast kolmikusse, esikolmikusse või ühel neljandaks teisel teiseks, tema on ka 16-aastane, et noh, ja nad on kõik Eesti top 10 mängijad, nagu need noored poisid, et ma arvan, et sealt ongi väga palju neid noori just välja võimalik vaadata, keda me üldse ei tea, aga nüüd nad hakkasid mängima ja nad on nii, noh, nad on noored, neil võtab see lihtsamine see mäng külge, ma arvan, kui... Jah, ma pigem jah, panustaksin kõik noortel, et tegelikult kui sa spordiala võta spordina, siis see, kes on noorena alustanud, on oluliselt suurem potentsiaal jõuda täiskasvanu eas päris tippu, et kui sa alustad täiskasvanud uut spordiala, see on kordades raskem ikkagi. Kuigi, sorry, ma ütlen, et meestes on see eriti nii, sest me teame Kristini näitel, ei pidanud alustama väga noorelt, et olla üli hea. Noh, selles mõttes, et kui me rääksime, et meestes on see 1000 reiting on hea, naistes on see umbes 100 vähem või 80 vähem, et 900 on hea, 920 on tugev Euroopa reiting juba, siis Kristin on seal 981 peal, maailma parim naine, ja Eestis on võibolla 20 meest, kellel on tast parem reiting, kui on 20-ki. Ta on kogu aeg olnud seal 15 ja 20 vahel minu arust, nii et see on ämmastav, nagu kui hea mängida on. Eks siin on kaks asja tõesti, et noortel esiteks see koordinatsiooni värk hakkab nagu paremini külge ja teine on see pühendumine, mida me teame, et Kristinil on meeletu pühendumine. Aga lastel on või noortel on siis rohkem ka vaba aega. Miks ma seda räägin? Mul tuli meelde seoses Roland Kõuriga, kui oli 2021 olid Euroopaka Tšehis vist, eks ju. Ja. Käisime, olin ka nendega seal saatjaks ja hakkas meil õhtune koosolek, väljas oli pime juba kell 8 õhtul ja kõik otsid, kus on Roland, kus ta on? Ja ta oli maja taga puttis veel pimedas seal, et no selline isu on trenni teha, et väga tubli ja sellise pühendumisega jõuabki tõesti kaugele. Ma olen ka kuulnud legende tema trenni tegemisest ja. Selline küsimus veel Markole. Mina olen, või mulle endale tundub, et on teatud seaduspärasus, et kui sul rada on nagu lihtsam, siis reitingud on madalamad, kui rada on raskem, siis reitingud on kõrgemad, kui me räägime siin discgolf metrics süsteemist. Kuidas see, mis see loogika seal taga on või kas ma eksin täielikult? Tegelikult pigem ongi, et pigem on kergemal rajal on raske teha väga head reitingud. Kindlasti, pidevalt. Et, ma pigem olen näinud seda, et raskemal rajal mõnikord tulevad reitingud nagu kergemini ja paremini, kuna seal on teiste leksimusi rohkem ja kui sul on hea päev, siis saadki võibolla lihtsamini kõrgemaid reitingud seal. Ma ütleks, et lihtsate radadel sa pead nagu õnnestuma pidevalt. Raskete radadel sa ei tohi eksida. Et see on nagu vahe nagu sees. Et nii-öelda mängida alutagusel või kõrvemaal parri, need on need rasked rajad, see on suurepärane tulemus nagu. See on väga-väga hea reitinguga. Ja noh, parri peaks nagu igal rajal suutma mängida, aga lihtsalt seal on vaja keskendumist väga tugevat. No kui me räägime siin, et ühel on hea päev, teisel halb, siis see pigem kehtib ilmselt PDG reitingu pihta on ju, aga metriks reiting ühesõnaga, kui algaja nüüd mõtleb, et ma tahaks kohe suurt numbrit saada, see metriks reitingus on ju, siis sellist asja, sellise asjaga ei maksa ennast petta, et ma nüüd lähen lihtsale rajale ja siis teen nagu ilusti ära ja see on nagu hea asja, et see ei pruugi üldse tõele vastata. Sellist asja ei ole. See ei vasta tõele, jah. See ei ole jah nii, et kui 50 viset teed näiteks, siis saad igal rajal kindla summa, et jah, sa pead nõrgal rajal tegema või lihtsal rajal tegema väga, no seal on see, ma ei tea, parri reiting on selline asi, mille järgi võrreldakse, et radu. Et öeldakse, et kui PDK reiting 950 ja üle on nagu parr, eks sa teed nulliga, ühtegi miinust plussi, siis see on nagu siuke tiptasemel rada, raske rada. Üle 900-950 on selline keskmise klassi rada, ütleme, ja siis sealt allapool on lihtsad rajad. Ma ei tea, kuidas see metriksisse väljendub, aga ta võiks olla sinna kanti nagu põhimõtteliselt. No, eks ta umbes nii väljendubki, et noh, näiteks kui te võtate kurna raja, mis on siin arrastajate keskmine, siis seal nii-öelda par reitiga on 850, et kui sa viskad nulli,
saad sa sellise toreda keskmise reitingu, et... Just, ja see on väga populaarne, ütleme, algete tüüpi rada ikkagi. Ja. Nüüd me jõudsimegi juba natukene tagasi siia Eesti radadele ja räägime natuke nädalamängudest. Need on, Rainer siin enne mainis ja ma ei mäleta, kas ma eelmises saates ka äkki ütlesin, et see oli üks saate pealkirja variantidest, sest et nädalamäng on niisugune koht, kus tegelikult kõik saab alguse ja ilma, et ma seda oleksin öelnud või me oleks sellest enne rääkinud, vist Marko enne saadet ka mainis kuidagi, et aga nädalamäng ongi ju see kõige algus. Nii et räägime siis sellest, kui inimene nüüd on huvi on, ta on ennast meetriksüsteemi kirja panud ja selle jaoks, et nädalamängudel osaleda, ta ikkagi peaks seal olema, eks ju, sest täna me paperile ei märgi. Täpselt nii. Siis mis on see järgmine samm, eks ju? Võtab lahti selle võistuse, näeb omal kodurada, paneb ennast sinna kirja ja kui ta läheb kohale, mis siis edasi saab? Mida ta näeb, mida ta kogeb? Lähed kohale mitte päris selleks kellaajaks, kui võistus algab, et see on hästi tähtis, et kui võistused meil õhtuti nüüd hakkavad 6:30, 7:30, siis sa ikkagi lähed pool tundi varem, et sooja teha ja korraldajale märku anda, et ma olen kohal, et muidu on oht see, et kui sa tuled 5 minutit ennem, siis 10 minutit ennem on korraldaja nagu registreerimise lukku pand, et noh, inimesed lähevad ju rajale ka, et võetakse sind maha, et seda jumala pärast ärge tehke, et pinge natuke varem kohale ja leiad korraldaja, vaatad, et sa oleksid õige rajal, mille sa oled valinud, tavaliselt saab valida või kui ei saa valida, siis korraldaja ütleb sulle, kuhu rajale ta sind pani, see on kõik nagu vastavalt juhendile sa saad seda vaadata, et kas sa saad ise valida või ei saa. Ja edasi nagu maksad raha ära ja palju lähed rajale. Palju maksma peab? Palju maksavad? Nii, palju maksavad nädalamängud tänapäeval. Ma vist enam väga palju alla 5 ei ole näinud, et see ring maksab 5 eurot tänamasti, mõnikord 6, mõnikord 7. Viimastel aastatel on minu mõttes inflatsioon väga kõva olnud. isegi 9, olen märganud. Reeglina tegelikult vist nädalamängu nii-öelda, seal on nagu kaks asja, seal on nagu nädalamängu ind, mis on nüüd 5 euro puhul näiteks 4 eurot reeglina, aga 1 euro võtab korraldatud selle eest, et see nimetakse hole in one potiks, nagu, et ühega sisse vise, et igalt ühelt ütleme, meil on 50 inimest, võetakse 1 euro ja kui keegi viskab nüüd sisse, siis ta saab 50 eurot endale korraldaja käest. Eks see on nagu kohustuslik sissemaks reeglina selle 5, 6 või 7 euro sees ka olemas nagu. Ja see on nagu siuke alla 10, siuke edem kommiraha, taskuraha, et ei ole midagi konti murdvat, et tohutu väljaminek oleks nädalamängudel käimine. Ega jah, ühekordselt kindlasti mitte, aga ka üleüldises mõttes see... Kui sõltuvus tekib, siis on juba... Jaa, aga no ma ütlen, et see on ülimalt tähtis asi selleks, et sa edasi areneksid oma mängus. Et see, kuidas sa näed, kuidas teised mängivad neid samu radu, mida sina oled nüüd mängima, võib-olla hoopis teistmoodi või ka reeglite osas sa saad nii palju infot kohe nagu paari mänguga, et see on, see võtab sul nagu selle, noh, paar mängu võtabki pinge maha ja siis sa hakkad veel tegema veel häid tulemusi ka võistlusel. Reeglina esimest paar mängu on siuksed väga shakeid, aga see ongi see, et sa lähedki sinna põhimõtteliselt õppima. Ja... Mis õppi? Mina küll ei ole õppima sinna. No, sa oled ikka mängima ja võistlema siin nädala mängu. Ma arvan, et siin on erinevad. Minu mõelest, et see on see koht, kus sa ikkagi lähed tõestama, et sa oled teistest parem kõigepealt. Noh, okei, sa saab pärast tappa sellega, et oma suhtumisega. Et, no, saad aru, et sul on ikka pikk ruum tee minna, aga sa oled ikkagi ju no, võistlema. Ja see annab lisa moti, kui sa saad tappa. Ma arvan, et siis sa vaatad, kui oota, mis moodi see vend must parem oli ja lähed käidki tal järele ja vaatad, aah, niimoodi hoopis peab viskama siin. Ja nii edasi. Et jah, ma arvan, et ta mitmed pidi mõjub väga hästi nagu. Sa saad väga palju head infot ja kui see sul jääb, jah, küll see nagu tuleb see nälg, et ma tahan omme ka minna ja üle omme ka minna, siis varem või hiljem sa, noh, jõuad oma arengus edasi, hakkad mõtlema PDK-adele, noh, kui need esimesed siuksed auhinnavõidud tulevad, et noh, reeglina seal esimesed, ma ei tea, 3 saavad auhindu või vastavalt tavaliselt on osavõtjate arvu järgi see, et kui sa jõuad selle tasemel see nälg nii-öelda või isu kasvab just, et siis on juba, siis hakkabki see PDK mõte juba peale tulema, et läheks käiks prooviks Eesti parimate ka kuskil alutagusel või... Aga kui noh, rääkida ka nädala mängus kui mängija vaatevinklis, siis tegelikult on sinna minek väga lihtne, et registreerinedast ära, lähed kohale ja siin pannakse siis, öeldakse, mis raha pealt alustad ja lähed ja mängid. Sinna puuli. Pannakse siin puuli. Puuli, just nimelt, puul või grupp on siis ja olgu ka võibolla eristatud, et meil on discgolfi rada ja siis igat nagu korvi nimetatakse ka meil siin rajaks, et siis võibolla on kuulatel segadus, et ühesõnaga jah. Ja noh, nädala mängu korraldust üritatakse nagu hästi lihtsan hoida, et mängil ongi tõesti mõte, et kuule tunni aja pärast on kuskil mõni tore võistus,
noh , ma lähen nüüd , eks , et 90%-l juhtudest toimib , aga meil on mõned võistlused , mis saavad varem täis . Et sa mõtled , et ma ei tea , kas ma panen ennast kirja või ei pane , aga sul näiteks see näide , see Kurna umbes , see on juba pool päeva ennem on juba täis , need inimesed , need 90 inimest , vaat kellest me ennem rääkisime , see arv , see on juba kirjas ja siis sa võid ennast sinna panna , et äkki kukub keegi ära , aga põhimõtteliselt sa peaks otsima juba mõnda alternatiivi , sest et mõni võistlus on nii populaarne . Et selles mõttes ei maksa üldse , noh , plaanid tuleb juba varem ära teha , ma ütleks niimoodi . Ja noh , nädalavõistlus on pigem , ongi sellist harrastajatele , seal ei käi päris sportlased tavaliselt . No et... siiski , ütleme vaata , kui see Olari bot seal näiteks mitu korda ei visata , ta tõuseb suurema summa peale , küll siis tulevad kõik igasugused meie head poisid proovima nagu , et äkki saaks õnneliku viskega ennast nagu nii-öelda finantsiliselt teostada nagu. Kuule, ma just tahtsin kõik algajad kutsuda mängima vaata. Sa nüüd hakkad hirmutama nüüd siin. Ei, aga ma võin öelda, me ei ole rääkinud sellest Olari viskamisest, et minu esimese 3 aasta jooksul viskasin kindlasti rohkem kui järgmise 7 jooksul. Et algajatel tuleb palju paremini Olareid vähemalt minusuguse, minu tüüpi mängija puhul. Au sõna ütle. Selle pärast, et? Et Olari on ebaõnnestunud vise. Just. Sa tahad visata reeglina korvi alla, et ei peaks puttima, aga nii kui ta sealt korvist mööda läheb seal kõrgusel, siis sa oled nii kaugel, et sa tõenäoliselt ei saa puttiga sisse. Nii et selline lugu, jah? Kurb. Eks kindlasti teatud vilumus, ma ei tea, kuidas kui palju eestlased niisugust asja harjutavad. Aga näiteks mõnikord mõne USA mängija sotsiaalmeediat vaadates ütlevad, et nii, nüüd ma tahan siin topsi visata ja viskavadki. Et ma ei tea, kas see on siis 10 teiki on seal tehtud või siis nad tegelikult ongi tõesti väga vilunud. Ma arvaks, see on filmitrikk nagu... See on sotsiaalmeedia. Kohv vastu laupa. Tõenäoliselt, no ei... No see ei ole nii lihtne nagu, ma ütleksin, jah. Et, ei, no meie puhul ei ole lihtne, aga vaata Silver Rett on ammu juba lõpetanud kokku lugemise ära, mitu olarita saanud on. Absoluutselt, jah. Aga mis suurusjärku see jääb, mis, kus on nagu lugemised enam ei jaksa teha? See oleneb inimesest, ma arvan, kes kui ja lugeja on nagu ja kellel noh, kui hästi tuleb nagu. Aga Silver, jah, ma olen kindel, et tema ei loe Marko vist loeb siia maani. on see 10, on see 20, on see 100? Ma arvan, et ikka 100, ikka 100, jah. Noh, need, kes on ikka mänginud 10 aastat, jah, minul lõppes see ikka otsa, ma olen vist pole 20 üle saanud, ma kardan praeguseks. Võistlustel kindlasti mitte. Aga noh, ma ütlen, et ma ei ole ka tippmängija. Võtame siis kokku ka nädala mängud, kui sa oled alustav mängija, siis kasutegur nädala mängule minnes on näiteks, sa saad väga palju teada reeglitest ja ühtlasi olgu siin ka öeldud, et kui näiteks mõni kaasmängija üritab sind õpetada, siis ära kindlasti võtta seda targutamisena, vaid tõesti see on arendav ja tegelikult meie koodeksis on ka kirjas, et kuidas see nüüd täpselt seal sõnastus oli, aga ühesõnaga jaga teadmisi või õpeta nii-öelda järglasi. Nii et kindlasti teadmised, reeglid, ma arvan ka võistlus hirmust ülesaamine, et kui sund ikkagi huvitab see mänguala ja tulevik on võib-olla rahvusvahelised võistlused, siis see nädala mäng on niisugune hea proovikivi, kus sa saad siis selg seljaga või külje kõrval minna oma konkurentidega ja teada siis, kuidas sinu see sportlase ärevus hoopiski töötajaga toimib. Nii et nädala mäng on kõige algus, kõik, kes tahavad vähekenegi proovida, siis minge discgolfmetrics.com lehele, registreerige, vaadake, kus on teie lähim rada ja lähim nädala mäng ja kohtumegi seal juba tii ajal ja tii alal. On ju? Aitäh teile saate külalised Rainer Lipand, Eesti PDK koordinaator ja Marko Saviau, kes kogu selle Discgolf Metrics süsteemi lõi. Aitäh! Aitäh sulle, Silja! Suur aitäh kuulemast! Tiiaeg on tänaseks läbi ja kohtume järgmisel ringil! Eesti Discgolfi Liidu podcast Tiiaeg!